Tiyambe novena yathu m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo okondeka, lero ndi tsiku lachisanu ndi chiwiri la novena yathu, tsiku la namba 7. Ndipo mphatso imene tikupempherera lero ndi mphatso ya ulangizi. Mphatso ya ulangizi. Ndipo cholinga china chomwe tikuonjezerapo
ndikupempherera ana onse ophunzira m'masukulu kuti Ambuye awapatse mphatso imeneyi ya ulangizi. Ambuye awatsogolere pa maphunziro awo, akule ndi makhalidwe abwino, akhale ana omvera makolo komanso omvera aphunzitsi awo. Mawu otitsogolera achokera mu ntchito za atumwi mutu 22 ndime ya 30 mpaka mutu 23 ndime ya 6 kulekeza 11. Ntchito za Apostoli 22 ndime ya 30 kuyambaso 23 verse 6 to 11. Mkulu wa asilikali uja adafuna kudziwa kwenikweni chifukwa chimene Ayuda adadzamnenezera Paulo. Choncho mmawa mwake adamasula nalamula kuti akulu a ansembe ndi onse apamwamba apa bwalo lalikulu la milandu la Ayuda asonkhane. Kenaka adabwera ndi Paulo namuyimika pakati pawo. Pamene Paulo anaona kuti ena mwa iwo ndi amgulu la Saduki, ena amgulu la Farisi, adanena mokweza mawu m'bwalo muja kuti, abale anga, inetu ndine Mfarisi, mwana wa Mfarisi. Ineyo ndikuweruzidwa chifukwa ndimakhulupirira kuti anthu adzauka kwa akufa. Atanena zimenezi, Afarisi ndi Asaduki aja adayamba kukangana, ndipo msonkhano udagawikana. Paja Asaduki amati anthu sadzauka kwa akufa, ndiponso kuti kulibe angelo kapena mizimu. Koma Afarisi amakhulupirira zonsezi. Anthu aja anayamba kufuwula kwambiri. Tsono aphunzitsi ena amalamulo amgulu la Farisi adayimirira nanenesa kuti, sitikupeza konse cholakwa mwa munthu uyu ayi. Mwina nkukhala kuti mzimu kapena mngelo walankhula naye. Anthu aja adafika pokangana koopsa, kotero kuti mkulu wa asilikali uja ankaopa kuti angamukadzule Paulo. Choncho adalamula msilikali kuti, pitani mukamlandise kwa anthuwo, mukamlowetse mlinga la asilikali. Tsiku lomwelo usiku Ambuye adayima pafupi ndi Paulo namuwuza kuti, limba mtima. Monga wandichitira umboni kuno ku Yerusalemu, uyenera kukandichitiranso umboni ku Roma. Mawu a Ambuye. Tikupempherera pa mphatso ya ulangizi. Monga tamva mawu athuwa, mawu a malembo oyera, nkhani ya Paulo adadzazidwa ndi mphatso imeneyi ya ulangizi. Ataona kuti amene anali kumuneneza aja anali amagulu osiyana. Ena anali Asaduki
ndipo ena anali Afarisi. Iye adati, ine ndikuyimbidwa mlandu chifukwa cha chikhulupiriro chimene tili nacho ife chakuti anthu adzauka kwa akufa, zimene Asaduki samakhulupirira koma Afarisi amakhulupirira kuti kuli ku moyo wosatha, kuli anthu adzauka kwa akufa, kuli angelo komanso kuli mizimu, pamene Asaduki amakana zonsezo. Kachiwiri tikuona kuti oweruzayo ataona kuti anthu ali pafupi kumukhadzula Paulo, mzimu wa ulangizi unalowa pa iye, anauza asilikali kuti mchotseni pakati pa chikhamu cha anthu, muyikeni padera. Zinamuziwisa zimene zija ndi ulangizi wabwino, kufuna kuteteza moyo wa Paulo. Choncho mphatso imeneyi, mphatso ya ulangizi, imadzaza mzimu wathu ndi upangiri wakumwamba, ndi kuthandiza kuti tizidziwa zochita mwachangu ndiponso moona. Mphatso imeneyi imatidzaza ndi upangiri maka pakuteteza moyo. Ambiri amapezeka muvuto losasamalira moyo, kuwononga mioyo ya ana osabadwa, kumene kuja ndi kusowa ulangizi, mphatso ya ulangizi. Zonse zimene tichula izi, tinena izi, yayi, abortion, chani, zonse zija zimachitika chifukwa chosowa mphatso ya ulangizi, upangiri wabwino ndi woona. Mphatso imeneyi munthu akayilandira imamuthandiza kutenga njira ya choona, makamaka pa nthawi ya mavuto, osati kawiri pa mtendere, koma pa nthawi ya mavuto umafunika kukhala ndi mzimu wa ulangizi, kuti kodi mmene zateremo nditani, nditenge njira iti. Amene alibe mphatso iyi amangotenga mashotikati basi, kuwononga moyo, kudula moyo, kumwa mankhwala, chifukwa alibe mphatso ya ulangizi. Ife lero tipemphe kuti Ambuye atipase mphatso ya ulangizi pa ife eni komanso pa anzathu. Ulangizitu sungokhalira okhawo eni amene akutimva, ayi, umakhaliranso pa ine ndekha, pa ine mwini, kuti kodi pa nthawi ya mavuto nditenga njira yanji. Mphatso imeneyi ya ulangizi ndi chinsinsi chomwe chimationetsa zakumwamba, chinsinsi chomwe chimationetsa zakumwamba, koma zimene zikuchitika mu moyo wa tsiku ndi tsiku. Kumaona zinthu zimene zichitika moyo wa tsiku ndi tsiku ndi maso akumwamba, osati ndi maso apansi pano. Kumaona zimene zikuchitika moyo mwathu wa tsiku ndi tsiku ndi maso a Mulungu, osati ndi maso athu chabe. Lisowa ulangizi, mphatso ya ulangizi. M'buku la Mphunzitsi mutu 37 verse ya 15 akunena kuti, koma koposa zonsezo uzipemphera kwa Mulungu wamphamvu zonse kuti akuyendetse mu njira yoona. Mphatso ya ulangizi imatipatsa ife chaulere chakuyenda nthawi zonse mu njira yoona, osati mu njira yabodza, osati mu njira
yokhotakhota, njira ya ng'ombe. Iyayi mphatso ya ulangizi imatipatsa ife chaulere chakuyenda mu njira yoona nthawi zonse. Tipemphe lero mphatso imene kuti Ambuye mundiyendetse mu njira yanu, mu njira ya choona masiku onse a moyo wanga. Tipemphere. Bwerani o mzimu wa ulangizi, thandizeni ndi kundionetsa njira zanga zonse, kuti nthawi zonse ndizichita kufuna kwanu koyera. Kopani mtima wanga ndi zinthu zimene zili zabwino. Mubweze kuzoyipa zonse, ndipo ndilondoleleni njira zowongoka molingana ndi malamulo anu, kuti ndikafike ku moyo wosatha kumene ine ndimalakalaka. Tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Atate athu kumwamba, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutiwonetse zoyipa. Tikonena Mayi Mariya, atsogoleri otsata Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Mzimu Woyera,
Tigwade. Tiyeni tsopano tipemphere pemphero ili la kudzipereka kwa Mzimu Woyera. Tinene limodzi: Ine ndagwada mopembedza ndi modzichepetsa, ndidzipereka ndense mzimu ndi thupi kwa inu pamaso pa oyera onse akumwamba, ngati mboni zanga, kulemekeza inu kwathunthu, Mzimu wa Mulungu wa moyo. Ndikukupembedzani, ndikupembedza kuwala kwanu koyera, kulungama kwanu, kulungama kwa chiweruzo chanu, ndinso mphamvu za chikondi chanu. Inu ndinu mphamvu ndi kuwala kwa mzimu wanga. Mwa inu ine ndilipo, ndimakhala moyo, ndipo ndimayenda. Ndikufuna kuti ndisakukhumudwitseni kapena kukukwiyitsani chifukwa cha kusasamala zaulere zanu. Ine ndikupempha kwa inu kuchokera pansi pa mtima wanga kuti mundireretse, ndipo kuti ndisachite tchimo lina lililonse, angakhale laling'ono chotani. Mwa chifundo chanu chopanda malire, muteteze maganizo anga kwa zoyipa za mtundu uliwonse, ndipo nthawi zonse mundithandize kuzindikira kuwala kwanu, ndizimvesera mawu anu ndi kutsata malangizo anu oyera. Ine ndikufuna kuphatana ndinu, ndipo ndikudzipereka ndense kwa inu. Ndikukupemphani mwa chifundo chanu kuti muyang'anire ndi kundilonda mukufoka kwanga pano pamene ndili ndikugwira mapazi a Ambuye Yesu oboledwa ndi misomali. Ndikuyang'ananso ndi chikhulupiriro chonse mabala awo asanu aja ndi magazi awo amtengo wapatali, ndipo pamene ndili kupembedza bala la mumtima wawo woyera, ndikupempha molambira kwa inu Mulungu Mzimu Woyera wothandiza anthu ofoka ndi olema, kuti mundisunge mu chaulere chanu, kuti ndiope ndi kuthawa tchimo. Ndipatseni chaulere, o Mulungu Mzimu Woyera, Mzimu wa Mulungu Atate ndi Mulungu Mwana, kuti ndizinena kwa inu nthawi zonse ndi pamalo ponse, kunena kuti yankhulani Ambuye,
popeza mtumiki wanu alikumva. Amen. Amen. Tsono tikulowa chigawo chimenechi chakupempha mphatso zisanu ndi ziwiri zija za Mzimu Woyera. Ndipo mphatso yayikulu imene tikuyipempherera tsiku la lero ndi mphatso ya ulangizi. Uyake, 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 oh uyake, uyake, uyake malo, uyake, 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 ubere, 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 oh uyende, jimuera uyende, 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 uyendere, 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 uyendere. Uyende
Yesu Kristu amene munalonjeza ophunzira anu, amene munalonjeza apostoli anu mphatso ya Mzimu Woyera. Munati musachoke mu Yerusalemu, musachoke mu mzinda uno mpaka mutalandira chimene Atate adalonjeza, mpaka mutalandira Mzimu Woyera. Ife tili pano kuti tilandire Mzimu Woyerayo, tilandire Mzimu Woyerayo. O Ambuye Yesu, inu munalonjeza ophunzira anu, munalonjeza apostoli yanu mphatso ya Mzimu Woyera musanakwere kupita kumwamba. Chonde tumizani Mzimu Woyerayo mwa ife lero, mwa ife lero, mwa ife lero. Tumizani Mzimu Woyerayo, tumizani Mzimu Woyerayo, tumizani Mzimu Woyerayo. Alowe mitima yathu, akometse mitima yathu, akometse moyo wathu. Tumizani Mzimu wanu Woyera, tumizani Mzimu wanu Woyera, tumizani Mzimu wanu Woyerayo mwa ife lero, kuti atiyeretse, ayeretse mkati mwa mtima wathu, ayeretse mkati mwa mtima wathu, akometse ntchito ya chaulere ndi chikondi chanu mwa ife. Akometse, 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 awalitse moyo wathu, awalitse moyo wathu, awalitse nzeru zathu. Mutipase mzimu wopasa nzeru, mzimu wa nzeru, mzimu wa nzeru, mzimu wa luntha, mzimu wa nzeru, mzimu wa luntha, mzimu wa luntha. Landirani mzimu wa nzeru, landirani mzimu wa luntha, landirani, landirani, landirani mzimu wa luntha, kuti ndinyose za dziko lino lapansi ndikukhumbira zakumwamba, ndinyose za dziko lapansi ndikukhumbira zakumwamba, ndikukhumbira zakumwamba. Mundipase mzimu womvetsetsa, mzimu womvetsetsa, mzimu womvetsetsa, kuti uziwalitsa nzeru zanga ndi kuwala kwa mawu anu oyera. Pamene ndiwerenga Baibulo ndizimvetsetsa uthenga wanu umene mufuna kulankhula nane. Ndipaseni mzimu womvetsetsa, the spirit of understanding, understanding, understanding. Mzimu wakumvetsetsa, mzimu wakumvetsetsa, uwalitse nzeru zanga ndi kuwala kwa mawu a Mulungu. Ndipaseni mzimu wa malangizo, mzimu wa malangizo, ndipaseni mzimu wa malangizo, malangizo abwino, malangizo abwino, kuti nthawi zonse ndiziyenda mu choona, nthawi zonse ndiziyenda mu njira yoona, ndiziyenda mu njira yoona. Mzimu wa malangizo, alandire mzimu wa malangizo, malangizo, mzimu wa ulangizi, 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 mzimu wa ulangizi. Mupezeke alangizi ambiri muno, ndiziyenda mu njira ya choona. Ndipaseni mzimu wa ulangizi, mzimu wa ulangizi, kuti ndikonde Mulungu ndikukhumbira kulowa kumwamba. Mzimu wa ulangizi, kuti ndizikonda Mulungu ndikukhumbira kulowa kumwamba. Ndipaseni mzimu wa ulangizi, mzimu wa ulangizi, mzimu wa ulangizi tsikani, mzimu wa ulangizi fikani, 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 fikani. Lowani mitima ya omverani, mzimu wa kulangiza, mzimu wa kulangiza, mzimu wa kulangiza, mzimu wa kulangiza zabwino, mzimu wa kulangiza zabwino, mzimu wa kulangiza zabwino. Landirani mzimu wa kulangiza zabwino, mzimu wolangiza, mzimu wolangiza, mzimu wolangiza zabwino, mzimu wa ulangizi, ulangizi wabwino, ulangizi, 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 ulangizi wabwino, ulangizi wabwino, kuti tizikonda Mulungu ndikukhumbira kulowa kumwamba. Tipaseni mzimu wakudziwa zinthu, the gift of knowledge, the gift of knowledge. Mzimu wakudziwa zinthu, mzimu wakudziwa zinthu, kuti ndidziwe Mulungu koposa, ndidziwe Mulungu koposa, ndidziwe Mulungu koposa.
komanso ndizidziwa ine mwini ndikudziwa zoona zakumwamba. Mzimu wakudziwa zinthu, ndizidziwa zakumwamba. Mzimu woyeretsa, ndipaseni mzimu woyeretsa, mzimu woyeretsa, mzimu woyeretsa, kuti ndiziona phindu lake la kutumikira Mulungu. Mzimu woyeretsa, the spirit of purity of heart, purity of heart. Mzimu wa kuyera mtima, ndizikhumbira kuyera mtima nthawi zonse, ndikuchita kufuna kwa Mulungu. Mzimu woyeretsa, ndithawe tchimo, ndithawe tchimo lingakhale laling'ono chotani. Mzimu wakuyeretsa, mzimu wakuyeretsa, undithandize kuthawa tchimo, undithandize kuthawa tchimo ndi kuchita chilungamo. Mzimu woopa Mulungu, tipaseni mzimu woopa Mulungu, kuti ndizazidwe ndi mantha akusunga chikondi cha Mulungu ndi kusamukwiyitsa. Mzimu wakuopa Mulungu, wakuopa Mulungu, kuti ndisamakwiyitse Mulungu pakusankha tchimo, ndisasankhe tchimo koma ndisankhe kulungama. Ambuye mundidinde, mundidinde ndi chidindo chakumwamba, mundidinde ndi chidindo chakumwamba. Ambuye dindani mtima wanga, dindani mzimu wanga, ikani chidindo chanu, chidindo chakumwamba, chidindo chakumwamba chosimikizira kuti mphatso zizalowadi mu mtima mwanga. Ikani chidindo chanu, lembani malamulo wanu, lembani malamulo wanu, lembani malamulo wanu pa mzimu wanga, lembani malamulo wanu mu mtima mwanga, lembani malamulo wanu mu mtima mwanga, lembani malamulo wanu, lembani malamulo wanu mu mtima mwanga. Ikani chisimikizo choonesa kuti ndine ophunzira wanu. Ndidindeni ndi chisimikizo ndi chidindo choonetsa kuti ndine ophunzira wanu, ndine ophunzira wanu, ndine ophunzira wanu. Nditakaseni, nditakaseni, takasani mtima wanga, takasani mzimu wanga, takasani mzimu wanga, kuti mphatso zomwe zinagona, mphatso zomwe sizinali kugwira ntchito ziyambe kugwira ntchito, ziyambe kugwira ntchito, ziyambe kugwira ntchito, ziyambe kugwira ntchito. Mphatso zitumphukire, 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 zitumphukire poyera, ziyambe kugwira ntchito. Nditakaseni, nditakaseni, nditakaseni. Kometsaninso moyo wanga ndi mphatso zanu, kometsani moyo wanga ndi mphatso zanu, mphatso zanu, mphatso zanu Ambuye. Zitumphukire, zitumphukire, ziyambe kuonekera poyera, ziyambe kuonekera poyera. Mphatso zanu ziyambe kuonekera poyera, ziyambe kuonekera poyera, ziyambe kuonekera poyera. Zitumphuke, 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 zitumphuke. Mphatso zanu zitumphuke, zionekere poyera. Mphatso zimene zinali dormant ziyambe kugwira ntchito, zimene zinali dormant zidzuke ndipo ziyambe kugwira ntchito. Mphatso ya chikhulupiriro, mphatso ya nzeru, mphatso ya luntha, mphatso ya kudziwa zinthu, mphatso yoopa Mulungu, mphatso ya ulangizi wabwino. Zitumphukire, zionekere poyera, zionekere poyera, zionekere poyera. Landirani, landirani mzimu woyera, landirani mzimu woyera, landirani mzimu woyera. Muzalandira mphamvu mzimu woyera akatsika pa inu, muzalandira mphamvu mzimu woyera akatsika pa inu, muzalandira mphamvu mzimu woyera akatsika pa inu. Tigwade. Litania la mzimu woyera. Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Kristu mutichitire chisoni, Kristu mutichitire chisoni.
Ambuye Yesu mutimvere. Ambuye Yesu mutivomereze. Atate amphamvu zonse mutichitire chisoni. Yesu mwana wa Atate ndi mpulumutsi wa dziko lapansi mutipulumutse. Mzimu wa Mulungu Atate ndi Mwana ndinso moyo opanda malire wawiriwa mutiyeretsa. Utatu woyera mutimvere. Mzimu woyera amene afumira kwa Atate ndi kwa Mwana mulowe mitima yathu. Mzimu woyera amene muli wolingana ndi Atate ndi Mwana mulowe mitima yathu. Mzimu woyera chilonjezo cha Mulungu Atate. Bwerani mzimu woyera. Mzimu woyera nchezi chowala chakumwamba. Bwerani mzimu woyera. Mzimu woyera mpangi wa zabwino zonse. Bwerani mzimu woyera. Mzimu woyera kasupe wa madzi a moyo. Bwerani mzimu woyera. Mzimu woyera moto opsereza. Bwerani mzimu woyera. Mzimu woyera chikondi choyaka. Bwerani mzimu woyera. Mzimu woyera odzaza ndi mzimu wathu. Bwerani mzimu woyera. Mzimu wa chikondi ndi wachoona. Bwerani mzimu woyera. Mzimu wa kumvesa ndi kulawa za Mulungu. Bwerani mzimu woyera. Mzimu olangiza ndi opatsa mphamvu. Bwerani mzimu woyera. Mzimu wa kudziwa ndi wa kukonda Mulungu monga Tate. Bwerani mzimu woyera. Mzimu wa kupembedza ndi kumvera. Ambuye bwerani. Mzimu wa chaulere ndi wa mapemphero. Ambuye bwerani. Mzimu wa mtendere ndi wa kufatsa. Ambuye bwerani. Mzimu wosunga kudzichepesa ndi kusachimwa. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mthunzitsi. Ambuye bwerani. Mzimu woyera muyeresi. Ambuye bwerani. Mzimu woyera msangalatsi. Ambuye bwerani. Mzimu woyera amene pachiyambi munayandama pamwamba pamadzi. Ambuye bwerani. Mzimu woyera amene munalankhulitsa anthu oyera a Mulungu. Ambuye bwerani. Mzimu woyera amene munaphimba amayi Mariya. Ambuye bwerani. Mzimu woyera amene munathandiza kubadwitsa mpulumutsi pansi pano. Ambuye bwerani. Mzimu woyera amene munatsika pa Ambuye Yesu pa tsiku la ubatizo wawo. Ambuye bwerani. Mzimu woyera amene muwongolera ekleziya mzati wochirikiza choona. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mphatso ya Mulungu yopambana ndithu. Ambuye bwerani. Mzimu woyera amene mudzaza zolengedwa zonse. Ambuye bwerani. Mzimu woyera otisandutsa ana a Mulungu. Ambuye bwerani. Mzimu woyera nzeru zakunyansidwa ndi machimo. Ambuye bwerani. Mzimu woyera bwerani kudzakometsa dziko lapansi pano. Ambuye bwerani. Mzimu woyera walitsani kuyera kwanu m'mizimu yathu. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mulembe malamulo anu mozama mitima yathu. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mutiyase ndi malawi a chikondi chanu. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mutisekulire chuma cha zaulere zanu. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mutiphunzitse kupemphera bwino. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mutiunikire ndi malangizo akumwamba. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mutisogolere m'njira ya chipulumutso. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mutipatse nzeru pachofunika chimodzi chokha. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mutiuzire maganizo akuchita zabwino. Ambuye bwerani. Mzimu woyera mutiunyinke ziyenero za makhalidwe abwino onse.
Mzimu woyera mutichitise khama mchilungamo. Mzimu woyera khalani malipiro athu osatha. Mzimu woyera tengani ulamulilo. Mzimu woyera tengani ulamulilo. Mzimu woyera tengani ulamulilo. Mzimu woyera tengani. Oh, Ambuye tengani. Bwerani Mzimu woyera mudzaze mitima ya omvera anu ndi kuyatsamo moto wa chikondi chanu. Tipemphere. Atate achifundo, mutipatse Mzimu woyera atiyeretse, atiunikire kuti tidziwe choona, ayatse moyo wathu ndi moto wa chikondi, atinyowetse ndi mame ake akumwamba, ndipo atipatse mphatso ndi zipatso zake zonse. Tipempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu woyera. Pitani ndi mtendere wa Ambuye.